Makanya neupeugah lé ulama, kehidupan manusia lam donya nyoe persis that-that lagée rantau. Taduek di Awe Geutah, taduek Kabupaten Bireuen, taduek di Provinsi Aceh, taduek negara Indonesia, taduek benua Asia. Nyoe persis geutanyoe lagée ibarat rantauan. Watée tajak meurantau u Malaysia, bak watée nyan geutanyoe na aneuëk lhée boh, deungoe upah. Inti haba, na aneuëk lhée boh. Aneuëk nyang peurtama geutanyoe boh nan Harben. Aneuëk geutuha nyang geutanyoe boh nan Anis. Aneuëk nyang keulhée geutanyoe boh nan Amsal. Kana geutanyoe asal mula Awe Geutah tajak u keudeh u Malaysia, tajak meurantau, kana aneuëk i nanggroe gob lhée boh. Aneuëk nyang paleng tasayang, nyang paleng tacinta, nyang paleng taweueh Harben. Kok weueh teuh Harben. Aneuëk nyang paleng tasayang, nyang paleng tacinta Anis. Aneuëk nyang han ék takalon, han ék meutangieng Amsal. Tajak barangkaho jeuet, ujong-ujong payah tawoe gampông. Nyoe pakon? Nyoe pakon? Bak saboh uroe tajak geutanyoe takheun bak aneuëk peurtama nyang paleng tasayang Harben. "Harben, na lôn ayah. Harben, ayah keuneuk woe gampông, Harben, ka tem jak intat ayah siat." Peue kheun lé si Harben? "Ayah, lôn lakée meuáh ayah, lôn sibok ayah, lôn sibok ayah." Keucewa geutanyoe ayah. Keucewa geutanyoe mak, pakon? Aneuëk nyang tasayang hana dibalah guna. Aneuëk nyang keudua takheun, "Anis, ka tem jak intat ayah, Anis jak u gampông." Peue sôk lé si Anis? "Ayah, lôn lakée meuáh ayah. Jeuet lôn jak intat ayah, tapi ék terminal sagai." Keucewa juga ayah. Aneuëk nyang keulhée hana tasayang, ikheun lé aneuëk keulhée walaupun hana tasayang, "Ayah, walaupun droe hana sayang keu lôn, hana cinta keu lôn, lôn siap kudampingi ayah. Ke mana ayah lari, hendak ke mana ayah pergi, siap lôn dampingi ayah." Ternyata aneuëk nyang hana tasayang óh beuet, dudoe jih nyang balah guna. Beutôi? Beutôi, mak? Tacok hikayat tersebut, tamsilan apa semuanya. Nanggroe Malaysia geuibarat deungon donya. Gampông Awe Geutah nyoe geuibarat deungon kuburan. Gampông Awe Geutah nyoe geuibarat deungon uroe akhirat. Tajak barangkaho jeuet, tapeubuet barangkapeue jeuet, ujong-ujong jih, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Kita milik Allah dan kepada Allah kita akan kembali. Beutôi? "Minha khalaqnakum." Manusia diciptakan oleh Allah dari tanah. "Wa fiha nu'idukum." Dan kepada tanah Allah akan mengkembalinya. Nyoe pakon? Nyoe pakon? Bak watée nyan geutanyoe geupeugah meunoe, Malaysia geuibarat deungon donya, gampông Awe Geutah geuibarat deungon kuburan, deungon uroe akhirat. Aneuëk na tamiliki meunoe lhée boh, deungoe upah. Nyang peurtama Harben. Harben cukup tasayang, cukup tacinta. Watée maté geutanyoe han intat lé Harben. Peue makna Harben? Harben keupanjangan adalah harta benda. Watée geusimpel bahasa, jeuet keu Harben harta benda. Aci ureuëng nyang mak, soe ureuëng hana galak keu harta benda? Ayah ngon aneuëk karu gara-gara harta benda. Peurumoh ngon suami dipasah lam rumoh tangga gara-gara harta benda. Apalagi ureuëng inong, "Kalau banyak uang abangku sayang, kalau tidak punya uang abangku tendang." Harben nyang paleng sayang, Harben nyang paleng geucinta. Toh Harben? Tanoh Harben, lampôh Harben, moto Harben, rumoh Harben, semuanya Harben. Watée maté, na diintat geutanyoe Harben. Awak droe mak meutuwah uroe nyoe cukup le toko i Bireuen, na toko meulhée boh manja, na tan meukalon ibeudôh toko jak cén-cén jak intat manyét lam kubu. Nah. Nah, nah, nah. Nyan tanoh blang cukup le, bak u cukup le, bak sawah cukup le, na tan meukalon ibeudôh tanoh blang dijak grôp-grôp jak intat manyét lam kubu. Nah. Harben nyang paleng neusayang, nyang paleng neucinta, ternyata watée maté geutanyoe hana dijak intat geutanyoe lam kubu. Na sedih? Na sedih? Nyang keudua Anis. Peue makna Anis? Anis singkat kata anak istri. Watée geusimpel bahasa jeuet keu Anis. Anak istri ditem jak intat geutanyoe, tapi ék terminal. Nyoe pakon? Peue makna terminal di sinoe? Terminal di sinoe adalah ék kuburan. Ibeudôh anak istri, dong bak kuburan. Kheun bak suami, "Suami lôn, droe keuneuk meurangkat suami lôn. Uroe nyoe lôn ka janda suami lôn. Droe keuneuk pergi seulama-seulama suami lôn. Sementara uroe nyoe lôn tinggai sidroe suami lôn." Neumo mak lakon hana lé. Igata aneuëk meunan cit Anis anak istri, "Ayah lôn, droe keuneuk meurangkat seulama-lamanya ayah lôn. Lôn uroe nyoe ka yatim. Lôn uroe nyoe hana ayah. Lôn uroe nyoe hana soe bilé nafakah ayah lôn." Mo sinan anak istri. Hantom lôn kalon uroe nyoe Teungku, binoe lôn ka rayeuk 32 thon, sidroe aneuëk, sidroe inong, Teungku Imum, lakoe lôn neuseumuyueb, neubalot lôn sidroe teuk lam kafan Teungku Imum. Hana lom inoe siat, hana lom. Hana lom, meu ureuëng pungo bak jalan hana. Nyang hana pungo teuk. Nyan kalon, nyan kalon anak istri. Nyang keulhée, Amsal. Apa makna Amsal? Amsal kepanjangan amal saleh. Maka geutanyoe udeb lam donya nyoe mak, amsal nyoe amal nyang saleh. Watée maté lam kuburan soe nyang jaweueb, "Man rabbuka?" Toh Tuhan gata, amal nyang saleh nyang jaweueb. "Ma imamuka?" Toh imum gata, meunyoe hana amal nyang saleh, rot taseuôt Teungku Daud ngon Teungku Baka pram lé geutrom, ép di tu. Hana pat tabandeng mak dikala tawoe bak Allah Subhanahu wa Taala. Maka mak meutuwah nyang berbahagia, penting that geutanyoe dalam donya taibadat. Watée maté mak cukup brat sedih. Maté-maté geutanyoe maté, awai ngon akhé pasti tarasa. Maté-maté geutanyoe maté, awai ngon akhé pasti tarasa. Dami sikaméng geupluek yoh udeb, meunan keuh sakét, hai manusia.